respawn, David. ¿Lo metas? No. No, es respawn. Respawn. Fuck. Se me metió uno en la carata. ¡Ya está afuera! Vete respawn. ¿Tú estás arriba? Sí, sí, estoy yo puro arriba. ¿Acá estás arriba? Acá tenemos cuenta nuestra. ¡Hit! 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 Nos vamos. Sí. Oye, ¿qué es esto? ¡Vivo! ¡Vámonos! Por aquí con cuidado. ¿Dónde están? Pero ya se metieron. ¿Qué ves, Maverick? Ajá.
Aquí enfrente a mis 11. Jenny, ¿qué ves acá? Yo también, güey. Sí, con Glock, güey. Sí. ¿Cuál? Cambio de lado ya, güey. Yo no juego.